bakunzi bacu bakunzi ba BF bakunzi ba BF Chris ikanda baramutse ndabahe n'ikaze makino igano cyacu cyuno munsi turacari genekerezo ya 2019 kwezi no kw'icumi umwaka wa 2025 cindamutse abantu bose dukurikirana aho baherereye hose mu mpande zine zigizisi ndetse tunabatumirire mwakino iganiro aho tugiye kubana mu kuyagana cyane biri kuranga imirongo y'urugamba ndavuga muri leta iharanira intwaro rusangi ya Kongo nkuko bisanzwe ntabwo ndi muri kubona umusisanguzi tugiye kubana kugira ngo dushobore kubabwira byinshi byashoboye kubera ku mirongo y'urugamba umusisanguzi anagonda kuramutse. Urakoze cyane bwana journaliste nanje ndakuramukije amahoro y'Imana akomeze kubana nawe. Gace ndamutsa abadukurikiranye aho muri hose nkuko journaliste yavuze uburere butandukanye kandi ndetse n'utuba yumvise akari arimwo mwese mwumve ko twaramukije kandi tubiyegereje muri kino kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ego umusisanguza asante sana. Novuga ko tugiye gukora ikiganiro gito cyane kuyaga bimwe mu byabereye haba no mu cyangwa ku munsi weje ku mirongo y'urugamba turaza gusimbira muri territoire ya Kabare turaza kuraba bamwe mu nyeshamba zitari nke bashoboye kwishikana inyuma y'umuriro bariko barakirizo ko nabo wazarendo turaje tubisangure mu buryo burambuye ndetse tunaza gusimbira muri Kamanyora aho amakuru avayo avuga yuko abe mu bene gihugu biboniye amaso mu yandi ikamyo zitari nke z'abasirikare b'igihugu cy'u Rwanda bariko barinjira ku bwishi bavuga yuko barabasirikare bagera ku 10,000 byose turaje tubibasisangurire mu buryo burambuye sivyo gusa tuza gusimbira no muri Warekari neza na neza muri Kibati ku munsi w'icyo twababwiye imigwano yari ihari turaza kubabwira ko yashoboye kurangira ndetse n'ibyashoboye kononeka ndetse turasimbira no muri Nyangezi naho hari inkuru idasanzwe kirahavugwa navyo turaje tubibabwire mwana makuru yacu y'uno munsi uko nayo babwiye umusisanguzi agiye kudufasha kugira ngo atubwire bimwe mu biriko biraranga imirongo y'urugamba. Umusisanguzi ndagusabe duhere gaha muri Kibati utubwire ingene operation zashoboye kurangira ku munsi w'ejo. Urakoze cyane bwana journaliste nkuko twashikirije bari kwadukurikirana ku munsi w'ejo hano muri Kibati ingene imigwano yari kiragenda. Amakuru dufise nuko ejo nyene byarangiye inyeshamba z'u Rwanda zizinze ibirago zikava muri buno buce bwose zari zirimo muri Kibati. Amakuru rero dufise akomeza kwemeza yuko uyu munsi Kibati hazindutse hatekanye hari mu minwe yaba wazarenda. Nta byinshi turi buvugana muri Kibati bwana journaliste nuko amakuru akomeza kutubwira yuko n'abenegihugu muri Kibati muri bamwe bari bamaze guta izabo batanguye kandi guhunguka kuko bamaze kwizera yuko umutekano ari wose. Aba wazarendo rero hano tuko turabona mu by'ukuri bariko barakora ibikora inka mu kugarura ubuce zino nyeshamba zari zaramaze kwihereza cyangwa se bwo ramaze kwihagira. Aba wazarendo mu by'ukuri ntabwo ariko baraborohera si hano muri Kibati gusa ubuce ni bwinshi cyane aho aba wazarendo bariko barirukana zino nyeshamba mu duce bari baramaze kwihagira. Ego urakoze cyane umusisanguzi reka dusimbire ngaha nyene muri Sud Kivu neza neza muri territoire ya Kabare aho hari amakuru avuga yuko inyeshamba zitari nke inyuma y'imigwano yari kirahabera zashoboye kwishikana mu minwe y'abawazarendo ndetse na FARDC. Ushobora kutubwira uko ibintu byari byifashe? Urakoze cyane bwana journaliste. Hano muri Kabare territoire ya Kabare turabona abagwanyi 15 bashoboye kwishikana kuri wazarendo. Barabonye ko mu by'ukuri atacu bariko barashabokora bamaze kubona ko bahagurukiwe bikomeye na coalition FARDC baca barayamanika baca baja kwishikana ku birindiro by'abawazarendo. Ibi bibaye mu gihe ata minsi 3 yari iheze hariho abandi bagwanyi 40 bazinonyeshamba nyene bashoboye kwishikana ku ma defense y'abawazarendo. Aba 15 wazarendo yaciye ibashemina mu gace bita Bunyakiri bashikiriza FARDC kugira ngo bashobore kumbure kubatreta nkuko basanze batreta abafatiwe ku mirongo y'urugamba n'abashoboye kwiripotinga. Bona journaliste amakuru akomeza kuvuga yuko muri Goma
umbabare nshingirwa ko n'ivyagoma kubera ko nibisa nibi abasirikare bahoze muri FRDC cagihe Goma ifatwa bari bace batwagwa muri M23 ku nguvu bariko baravayo ku bwinshi bariko barahunga kijya kirobere ku bwinshi ndetse bagenda bajanye n'abari bagiye bashimuswe ndetse n'abari bagiye ku bushake muri kijya kirobere amakuru arerekana yuko bariko barahunga ikirobere kumbure koko babona yuko zahinduye imirisho ikarata yabo ntikijya ubu bariko bahungira ku birindiro vya FRDC biba biri hafi yaho batorotse bava tuko turabona ku muvuduko muremure zino nyeshamba ziriko ziratakaza cyane abasirikare atari ku mirongo y'urugamba gusa ahubwo hariho n'abariko barava mu ruhongore bishikana kuri FRDC kubera yuko amazi bamaze ko nayo ko amazi atakiri yayanje waramusisanguzi ahanyene muri Kabare hari aka video kabonetse biwazabinde bariko baraturira ubuzu izinyeshamba zisanzwe zibamwe kumbure sinza kwa video ko washoboye ukabona cyangwa abadukurikirana bakabonye ni vyerekana bimwe mu nguvu wazandikira koresha ngaha muri Kabare kumbure iyi mu gihe ikabare yose yaje mu za wazarendo ni kihe kintu cyo hinduka mu mirongo y'urugamba bona journaliste twarabivuze mu biganiro byacu twerekana Kabare d'abord ni territoire ikomeye cyane kuri wazarendo eka ndetse no kuri ryanyeshamba kuko iri mu marembo y'igisagara ca Goma nako ca Bukavu niyo mpamvu aba wazarendo ntibashobora guhunyiza na gato hano muri Kabare ntigikunda bama bari ajour bama bishira ku mwanya kugira ngo ntibashobore kugira iki gutakaza n'agace na gato mu buce bamaze kwigarurira nkuko bivuze hari ama video asohotse bariko baraturira ubuzu bwahoze burimo vyanyeshamba aho bashoboye kubirukanira muri burya buce barabuturiye kabisa barabudomeka ni kimenyetso cekana yuko hajya ahantu bahashitse bagomba bahakorera ivy'iwabo kandi bipfuza nkamwe rero byoshika wazarendo ikaramuka yigaruriye territoire ya Kabare yose ibice kwijana bivuze ko n'ikibuga c'indege ca Kavumu kitazuba kigihari kiri mu minwe y'anyeshamba kandi n'igisagara ca Bukavu naco nyene kizoba kigiye muri danger cyane gusumba uko isanzwe kiri muri danger uyu munsi kuko nta rindi saganirizo bazoba bafise nta yindi nzira nimwe isoka canke yinjira bazoba basigaranye usivye inzira y'amazi urako cyane mbana musanguzi reka dusimbire muri Kamanyora nkuko navuze mu Nangamarara yuko abene gihugu basanzwe batuye aho hantu babonye amakamyo menshi cyane ku munsi w'ejo ariko abinjira mu gihugu ca Kongo y'Abanyarwanda amakuru avuga yuko bo barabasirikare b'u Rwanda barenga 10,000 bana musanguzi aba basirikare bakomeza kwinjira ku butaka bwa Kongo ni kintu ubona yuko baje guhindura ku mirongo y'urugamba icambere bona journaliste novuga nuko atabasirikare 10,000 bashoboye kwinjizwa ejo muri Kongo bavuye mu gihugu cy'u Rwanda ibi ni bya bitangazamakuru by'u Rwanda bica byexagera kugira berekane yuko kumbure bagiye kuzana amahinduka nayo shwi nivyo koko abasirikare b'u Rwanda ku munsi w'ejo barinjiye mu gihugu ca Kongo barungitse renfort aho amakuru avuga ko barungitswe muri Kamanyora ubageze Kamanyora ngo ntibaharegamye na gato ahubwo baciye babandanya bashika muri Katogota aba rero nta kintu na kimwe baje guhindura ku mirongo y'urugamba hano ku butaka bwa Kongo kubera yuko n'abandi barahaje ntitwigeze twumva ko basubiye inyuma ntitwigeze twumva ibitero bikomeye bakoze nta mpinduka n'imwe bagaragaje hano muri Katogota cyangwa se na Kamanyora niyo mpamvu rero naba atagushidikanya nta kintu na kimwe baje guhindura ku mirongo y'urugamba usibye ko baje kuba intabire z'amashamba ya Kongo nkuko nabandi ariko byabagendeye kumbure President Kagame amakuru dufise nuko abari basanzwe bari hajya yarabahaye isumu barapfa kubera yuko ngo bateguye operation
ngo baca babibwira umwansi wabo ari we Wazalendo igaca bitanga. Reka turabe kumbure bano nimba bazanye akarangamutima ko gukunda basi igihugu cy'u Rwanda bataje gutanga aya makuru, turabe ko basi banatsa n'umuriro kuko bari bahari ntibigeze banatsa na gatoya. Abakumbure nibatsa bazoba bazanye novuga impinduka, niyo mpinduka novuga ko baba bazanye, ariko mumenye yuko bakije umuriro nibo nyine uzoca uzimirako kuko nta ntambuko nimwe bazotera. Dufatiye ukuntu Wazalendo uyu munsi ihagaze, tugafatira ukuntu n'ingabo z'u Burundi hajya hafi ya Katogota zisanzwe ziguma zimerereje ziteze yuko hagira agakacira. Niyo mpamvu rero atabwoba atano gushidikanya mvuze yuko iyi ramfore y'igihugu cy'u Rwanda yarungitswe hano muri Katogota nta kintu na kimwe baje guhindura. Ariko bwana Musasanguzi bariko baraza babona yuko precisement ari muri Uvira ariho bashobora gufungira ifi. Leo bona bizoborohera kumena ama defense ahari kugira ngo bapenetre muri Uvira. Bwana journaliste kuva mu kwezi kwa kabiri baguma barimba ko Uvira ariyo bagomba gufata. Ubu tugeze mu kwezi kw'icumi, mu mpera z'ukwezi kw'icumi sivyo tuguma twinjiye mu kw'icumi na rimwe. Ivyabananiye muri aya mezi duhejeje, wibaza yuko baca babikorokera kuko nyene erega basi niyo barasa tukumva ko bariko barahangana. Sino ivyuko bariko bararasana tuvyumvira kumugangurukana bumenyi ku bitangazamakuru byo mu Rwanda. Ntabwo turigera twumva inkuru y'ukuri yuko bariko bararasana. Reka rero turindire kumbure bano niba cana umuriro bazoba bagize ico basumbije ababibanjirije. Ariko naho nyene ndacafise amakenga yuko ataco bazoshikako kuko akanani umugabo n'undi karamunanira bose. Urakoze cyane bwana Musasanguzi. Ankundiye mu kurangiza n'amakuru yacu dusimbire muri Nyangezi mu minsi itambutse twe twabwiye ibijanye na situation muri Nyangezi ndetse tunababwira n'ubuce butari buke Wazalendo yari imaze gufata kubishira mu ntoki zayo. Ariko no munsi hari amakuru avuga yuko inyeshamba zitoba zikiri muri Nyangezi mu bice zari zisanzwe ziri mu bwana Musasanguzi. Ino nkuru uyizi kwiki? Urakoze cyane bwana journaliste. Iyi ni nkuru ishusho twari no gutangura ko wanashaka ni yuko Nyangezi yose ubu iri mu minwe ya coalition ya FARDC. Ni nyuma yaho ejo ku munsi wa mardi inyeshamba ngo abenegihugu babonye haza imodoka zirapakira z'anyeshamba zose zasigaye muri Nyangezi zirabatwara berekeza mu gisagara cha Bukavu. Nta wuzi nimba bari babahungishije kumbure kubw'amakuru baba baronse yuko bazinduka babarasa canke nimba babatwaye kuja akwitegura kuga bitero ahandi. Mugabo amakuru dufise nuko magingo aya Nyangezi nta nyeshamba nimwe y'igihugu cy'u Rwanda ikiyirimwo nkuko byagiye biragaragara ku mavideo y'abenegihugu bariko barafilma imodoka zari zitwaye zije gutora bano bagwanyi bizinyeshamba hano muri Nyangezi. Nuko kandi binatangazwa n'abasirikare ba Wazalendo bari hajya muri Nyangezi aho bavuga yuko aribo bariko baragenzura Nyangezi yose. Nukuvuga zino nyeshamba nta migwano yahabaye yari tumye ziva muri Nyangezi gushika magingo aya abantu baracibaza impamvu, ariko impamvu ntabwo iramenyekana yatumye zino nyeshamba ziva hano muri Nyangezi. Merci. Nyambe zinyeshamba zaravuye muri Nyangezi nitwo kwibaza yuko aragatego zikoze kugira ngo zishobore kumera nabi bano ba Wazalendo. Bwana journaliste ntabwo kuba aragatego kuko iyi Nyangezi bari basanzwe bayirimo yose uravyibuka. Ariko kandi harigeze kugera igihe Nyangezi aba Wazalendo babirukana iba isigaramwo izinyeshamba. Mu nyuma kandi aba Wazalendo nabo barakora mu operation yirukana zino nyeshamba bayisigaramwo yose. Rero kuvuga yuko kuba aragatego ahubwo kuba ari kwihenda kuko ngira ngo nabo nyine barazi ibyo Wazalendo. Yes, birashobora kuba ari ubwoba canke babatwaye gutegura kuja kuga bitero ahandi hantu hatandukanye kuko barazi yuko Wazalendo birakomeye, barazi ubushobozi Wazalendo ifise. Ntabwo bashobora kuba bo yitega imitego nk'iyi ngo bibaze yuko hari ico imitego yabamarira. Bwana Musasanguzi tuyazi bitari bike mino nshamake yacu yano makuru. Reka ndagushimira, ariko imbere yo kuturangiza igano cacu ndagusabe
nyamba hari ikintu kimwe cyangwa bibiri ushobora kongerako kugira abadukurikirana bashobore kuvyumviraho akanya kariho hama duce turangiza ikiganiro cacu. Urakoze cyane bwana journaliste, ntavyo ndi burenze ko byose twabivuze kumbure, ariko abadukurikirana bagume hafi. Uyu munsi hariho ibintu byinshi biko yabera ku mirongo y'urugamba, tuguma tubaha amakuru umwanya ku mwanya bivanye n'ingene natwe tuza kuba turiko turayaronka. Nuko kananje cyashimira cyane abantu bose twanyuma kino kiganiro, nizera yuko ibyinshi umusango byagerageje kubibabwira mu buryo buramvuye. Kanongere ndabatumire mu kiganiro tuza kubanamwo namwe. Bye bye.